saying over, so it's guaranteed. I'll be forever thinking more about you and me. I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Nah. Tell me what you want to know. Run your fingers down me slow. Cause you're in my head. You are. Cause you're in my head. Cause you're in my what you think? What you think? Cause you're in my what you think? What you think? Cause you're in my you left it off and craving. Let me in now, don't be shy. We can be a summer story with dreams and reality collide. Are we back to the start? I can play the game, but I'm falling again. No, don't hold back, take it far. Promise you the same, let the pleasure begin. How about you coming closer? We can do my place. Maybe we can try meeting up by 7. You'll be saying over, so it's guaranteed. I'll be forever thinking more about you and me. I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Nah. Tell me what you want to know. Run your fingers down me slow. Cause you're in my head. You are. Cause you're in my head. Cause you're in my I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Tell me what you want to know. Run your fingers down me slow. Cause you're in my head. You are. Cause you're in my head. Cause you're in my head. What you think? What you think? Cause you're in my what you think? What you think? Cause you're in my I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Tell me what you want to know. Your fingers on me slow. Cause you're in my head. You are. Cause you're in my head. Cause you're in my Hola chica, Dios le bendiga, Dios le guarde. Bienvenida y bienvenido a un nuevo videoblog. Hoy es un mini videoblog cortico, pero bueno, aquí estamos, mi amor, lavando la nevera. Ha caído muchísima agua, ha pasado de todo un poco. No hemos tenido luz. Bueno, pero lo importante es que estamos en la mano del Dios viviente, que es el que nos sostiene, nos ayuda, nos fortalece y nos da la sabiduría para nosotros seguir cada día más hacia adelante. Así es que nada, si eres nuevo, te invito a que te suscribas, me deje tu like, comente y así me ayuda a crecer. Pues sin nada más que agregar, que comience este pequeño videoblog del día de hoy. Dios te bendiga y Dios te guarde. Aquí estamos, mi amor, dándolo todo con esta neverita porque estaba bien sucia. Dice la palabra de Dios en Salmo 37. No te impaciente a causa de los malignos, ni tenga envidia de lo que hacen iniquidad, porque como hierba serán pronto cortados, y como la hierba verde se secará. Confía en Jehová y haz el bien, y él habitará en la tierra y te apacentará de la verdad. Deleítate a sí mismo en Jehová, y él te concederá las peticiones de tu corazón. Encomienda a Jehová en tu camino y confía en él, y él hará. Exhibirá tu justicia como la luz y tu derecho como el mediodía. Guarda silencio ante Jehová. Espera en él. Qué difícil muchas veces nosotros es guardar silencio, ¿verdad? Es difícil cuando nosotros queremos como tomar la venganza muchas veces por nosotros mismos. Pero qué bueno cuando Dios te dice que guarde silencio en él, gloria al Señor. No te altere con motivo del que prosperará en su camino, porque el hombre que hace maldad deja la ira
y deseche el enojo. No existe en manera alguna el hacer los malos. Gloria a Jesús. Muchas veces nosotros queremos pues hacer justicia. Dejemos todo en la mano de Dios. Bueno, ahí vamos. Ya así la dejé. Ya la sequé. A la parte de arriba le voy a pasar un poquito porque no está tan sucia. Era aquí porque aquí dejaban caer jugo. Y ya ustedes saben cómo son los muchachos. O los hombres porque ya son hombres. Pero ustedes saben, ¿verdad? Recordando siempre que cuando dejamos todo en la mano de Dios, Dios siempre pelea por ti y por mí. Pero cuando nosotros muchas veces queremos coger pues la venganza en nuestras manos o queremos actuar de la manera que actúa la otra persona con nosotros, pues entonces Dios se aparta. Por eso siempre uno tiene que dejar todo en la mano de Dios. A veces uno se desespera como ser humano porque entiende que Dios pues se está como tardando para hacer justicia. Pero qué bueno cuando la justicia de Dios llega en el momento correcto, a la hora indicada. No nos vamos a desesperar, aún en medio de todo lo que estamos viendo, aún en medio del desafío, de las malas personas que muchas veces hasta nos rodean. Por X cosa, pues no hacen cualquier tipo de maldad, sea porque no le caemos bien, sea por lo que sea. Siempre tenemos que dejarlo todo en la mano de Dios, porque Dios hará su justicia con lo tuyo, con tu familia, con tus hijos. Recuerda que cuando tú tomas tu justicia, entonces Dios se aparta y te deja a ti solo. Y cuando Dios te deja, ahí sí es verdad que la misericordia de Dios no está. Pero cuando dejamos todo en la mano de Dios, entonces vemos cómo Dios se glorifica, vemos cómo Dios pone todo en su lugar. No nos vamos a desesperar aún en medio de tanta batalla, de tanta calumnia, de tanto levantamiento, de tantas burlas que nos pueden hacer el prójimo o la persona que nos queda alrededor. Recuerda que Dios pelea por ti y que Dios nunca llega antes de tiempo. Dios siempre llega en el momento correcto, a la hora indicada. Dios ni llega antes ni llega después. Dios siempre llega ahí, en ese momento donde tú y yo lo estamos esperando, a darnos esa mano amiga. Dios te bendiga y Dios te guarde. Bueno, ya está limpia, gracias a Dios, pero la luz se me fue. Entonces, nada más tengo agua cuando hay luz. Suerte que yo cogí un poquito antes de que se fuera. Ahora voy a organizar. Miren cómo está el día, así está el día. Amaneció lloviendo. Yo tengo mi basura acá. Y está lloviendo. Está lloviendo. Ay, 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 mira cómo está. Yo no pude ir para el gimnasio, pero ya voy mañana. Porque mira cómo te está lluvia. Had a feeling or something. Could've seen it in your eyes. Took a second, but I'm right here, waiting for you with open arms. How about you coming closer? We can do my place. Maybe we can try meeting up by 7. You'll be saying over, so it's guaranteed. I'll be forever thinking more about you and me.
think? What you think? 'Cause you're in my. You're the love that I've been craving. Let me in now, don't be shy. We can be a summer story with dreams and reality collide. Are we back to the start? I can play the game, but I'm falling again. No, don't hold back, take it far. Promise you the same, let the pleasure begin. How about you coming closer? We can do my place. Maybe we can try meeting up by 7. You'll be saying over, so it's guaranteed. I'll be forever thinking more about you and me. I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Tell me what you want to know. Run your fingers down me slow. 'Cause you're in my head. You are. 'Cause you're in my head. 'Cause you're in my. I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Tell me what you want to know. Run your fingers down me slow. 'Cause you're in my head. You are. 'Cause you're in my head. 'Cause you're in my head. What you think? What you think? 'Cause you're in my head. What you think? What you think? 'Cause you're in my head. I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Tell me what you want to know. Run your fingers on me slow. 'Cause you're in my head. You are. 'Cause you're in my head. 'Cause you're in my